Yián ekka fúno hás gorí, tar baade añí kissú hoóir. Rohingyar nam loi Sittangor maiyafua eggúa ki hoiyé né nohó. Zendilla beggíne berái dórór, endilla zodi Rohingya ek báiyolla arek báiyottún ador táito, aijja añárattún dec sári bidec aná foittóu. Añí hás gorí zibá niki TikTok ottú añí video gán dekí, video gán dekí añí kissú hotá bolla loiyí. Añí e manúicoré salute zanai, kiyór zanaite ibá ekkán hotá zade manúic añára otóba itare itare zitara niki otóba horíya Sittangiya maiyafua eggúa añáráre otóba kissú hoiyé. Te yíanor babote edún manúic ókkole TikTok or mazé endilla hoór, endilla hoór, kintu íba ekkán dialogue banai. Noó ze añí Bangladecita, añí eggúa óilde Rohingya, ze edún manúic mator ódin eggúa Rohingya. Tóile ibáttu añí hás gorí reaction dilam de ekkán reason zoriya. Ibá intú nohoór, ibá ekkán hotá hoiyé. Ettefakir ekkán hotá hoiyé. Tóile añára kaháni edún maincór inor fisali nodóri, añára nize ettefak ói na. Aijja añára edún duk faidde, aijja eto zagar mazé eto ruille ódde sirif ar sirif ekkán reason. Yían óilde ettefakor zoriya. Tóile aijja añárattu zodi añára zodi endilla óitam bóli aijja añárattu bidecor mazé hára no óito. Etolla edún kaháni, edún 10, 20, 50 zon namate ki añára ekkán táki de ekkán Bangladecor mazé. Añárattu Bangladecoré appreciate gorá foribó. Edún kaháni añára zodi edún lamba nogoré. Just ekkán añí yó to Rohingya, añí honó sisi anla furot na, añí hoódde reality gán. Añára zeddúr táki eddúr bála gorí añára camp or mazé así. So, eddúr gorí soli na. To tar baade arekkán sis, añárattu unity nai. To unity ódde biye zoriya. Añí e video gán muntu aní de onoráre unity ódde hondilla kissú deháibolla. Tóile añára bekkún unity gorí tákibar kucíc goijjum. Zodi video gán bála otóba bura faile, hás gorí óre onoráttu bála bura faile tóile onorá kissú hoiyé faiban, kissú hoibar táile onorá hás gorí comment gorí zanaiban.